Chini media takhurokno tini phaiye news cover khe phaimani bo pandao. Tini o aini department ni wngye press brief khetmani ang keha baiddota. Thanai koyek din bisingo norok social bo newspaper o nukkhna chini ICDS department, TTAADC, nutrition chariya ba government ni rang no noisoi khemi hiye potrika kamo abono nukkhna. Abono tini o ang reply rini se ma phaio. Chini ADC thanai odhibesion o chwng 11 crore 33 lakhs chwng approve khe Rajya Sarkar no place khe ha. Aboni bisingo borok chwngno riha 1 crore 25 lakhs. Boni bisingo only first and second quarter se rikho, tre rang balance tongkho, borok third and fourth quarter riyakho. Hinkhe bo transfer fund bai, bo development fund bai ADC keha autonomous body wngye, bo fund bai kma khenai, kma unnoti khenai, ba kma action plan khenai, autonomous body hisabe o, as a independent self governing government hisabe o chwng decision lani man odhikar tong. Khe boro jaga chwng je nukmo hinkhe chini autonomous body wngphi tongye, Rajya Sarkar chwngno fund place khe pai pore pho borok interfere kheo. Brekhe interfere khemi hinkhe chwng newspaper bisingo bangma borokni in, borok chini saka o allegation twio je chwng noisoi khemi government ain no follow kheya hiye. Thanai o chwng 8000 student no, 8556 chini students from 3 years to 6 years ni chwrai rok no chwng full uniform set, school bags, books, aboni khe chwng shoes and socks including all full set chwng borokno provide khe ha. Kanchanpur o puila chwng aro o udbodon khe o Buri Ghat. Aro jaga o chini Honorable MLA Philip Kumar tongo, chini Honorable MDC Sri Soilendra Nath tongo, Sri Boboranjan Reang tongo, ang tongo. Hinkhe aboro o quality kaham manwi chwngno riya hiye borok sao. Chwng quality kaham rio, chwng chwrairokni saka o chini concern tongo. Abono bo development fund bai chwng bo masing kwchangma o uniform rio, sweater rio, bag joto nangmo chwrairokno chwng creative khe twimai khe se chwrairokni kha kanai, school o phainai, borokni swrwngma digi borokni tre interest tongnai hiye chwng bono uansukye taklai bo chwng procure khemse. Boro ang samchungmo khe bo se. Chwng development ni rang no brekhe develop khenai, aswk pode autonomous body wngye chwng bo ADC aswk pode chini chwng ba plan khenmani chini odhikar kwrwi, bo se ani proshno tongnai. Hinkhe boni bisingo chwng sayo 11 crore, borok rio matro 1 koti 25 lokho, semaio borok rio 1 crore 20 only. Hinkhe bo ai limited fund bai chwng taklaio 11 nos model AWC khe ha. Abini khe bo limited fund bai chwng 11 nos AWC center chwng kwtal tangha. Je jagao dirgo bosor, 40 bosor ADC rajyo hamaimani bisingo pho kwbangma chini borok center kwrwimani khe bini nogo nok bara laiye tong, bini nokhlao nok bukcharo phwrwnglai tong. Khe boni mano chwng rwtuk khukye naihikye se chwng je limited fund ni bisingo pho chwng center kwtal tangwi rimi. Kintu boni ma kaham samung tangmano le potro potrika je news media phungthu, print media phungthu abono le chwng kintu cover kheya. Tere keha khe thanaio pho chwng first time TTAADC ni bisingo chwng power o phaipaimani yaguo 40 jona Anganwadi workers je class 10 pass and above rokno chwng ASHA center o special training 10 din bai chwng khe rio. Abo bo potrika pho kamo sei, arpho ADC Tripura Motha power o phaimani yaguo samung kaham tang tongo hinle keha pho saya. Samung kaham tangmano se hamya tangmi se ulta se prochar kheo. Hakhe thanai mi khe koi din ni bisingo chwng Samonu o pho chini Hongso Babu tongo. Aro jaga o chini Honorable MLA Shambhu Lal no pho chwng invite khe ha officially. Aro chini AWC model inauguration khe phuo o Samonu o bono pho Shambhu Lal MLA no phaidi himo bung phaiya, mani bisoi bung phaiya abo to ang samaya. Hinkhe chini Honorable MDC Hongso Kumar tongo, ang tongo. Khe aboni khe chwng khemo jaga o pho chwng joto bukti bukti khe backward, bukti uncovered wngye tong, bukti chwrai kwbang, aro jaga no chwng model establish kheo. Aro khe mangnai model himo khe tao samo full uniform rio, sweater rio, center no kwtal babe 1 lakh chwng per center o rio, boroni center no color khenai, blackboard khenai, kaham khe renovate khenmani bo pandao. Hinkhe bori kheno chwng thangnai bosi rok bo 8000 sweater rio. Khe bo development fund bai no chwng old age day hiye senior citizen day bo official pho palai jao. Khe thangnai chini honorable LOP so kheno chini Damsora pho officially keha chwng senior citizen day hin chwng organize keha. Abo jaga o 200 jona, chwla 100 bwrwi 100 jona no chwng, bwrwi rok no khe bale ulen sol baha, chwla rok no khe bale chwng kamsa bai chwng imsi ni baniyan chwng bao. Aboni kheno thangnai bosi rok pho chwng program khe phaio. Arpho naiha singkhe kaham saya kok se. Ami chwng birodhi dol wngye government chalokmung bo de chwngno ba aswk khe naisuk ha. Na broni borok chuk khe samung maya ni bagwi de borok bo naisuk ha, chwng abono nchi lamaya wngye tongma panda se tini ang Tripura basi rokno siring he ma phaio. Khe boni bisingo pho nao miya khe phuo Rajya Sarkar ni bisingo 67 nos Anganwadi center no upgrade khenai, rain water harvesting khenai mani bo panda o brao chini ADC o 43 lakhs 55,000 rang place khe ha. ADC o rang place khe o arbar Rajya Sarkar ni bisingo keha chithi phaio je order phaio, bo 43 lakhs 55,000 no block o hoi di hiye. ADC o technical person kroi, bo samung no tang maya hinwi o. Tobo ang chithi swiha chini honorable minister Tinku Rai no pho, hakhe DM no pho swijakmo se, bo jaga o chini ADC o jodi se nao fund place khe hinkhe, ADC o pho technical person tongo, chini executive engineer protected zone o tongo, himo. Tasu jora tei bro abono pho reply riya. Omi ADC no bro fund place khe phano bro bro no abono implement khe naio. Boro se chini samung tang thoya omo, departmental function khe thoya omo, chini khokchwi mwnwi omo khe bo. Khe boni bisingo pho chwng thangnai rok o kwbangma best supervisor award, Anganwadi workers rokno chwng best workers rokno award pho rio. Ta upcoming o pho chwng 60 jona protecta chini six project no twiye chwng Anganwadi workers rokno pho 2 days at least chwng special training rini, abo pho chwng plan khe tong. Omi bodema je chini limited fund ni bisingo tum sanjora sauk thaiye tong. Bono le ang salha pho newspaper o pho, chini official aswk khe chwng office program khe tongma rokno pho borok prosongsa khe ma nukya. Ami tini jara potrika swinai, chini Doinik Songbad phungtho, Ajke Phoriyad phungtho, Protibadi Kolom pho je ta riyakmo. Abono ang ekdom wngkha duiye no ang kok pherao o je kaham samung tangmano khe kaham tangmung hiye nao swini wngtho, hamya no khe hamya jajai kheni wngtho. Chini ADC ni bisingo sudu ICDS department ya je, sudu ICDS department ya, je kwbangma department tongo, joto line department no tongo, line department no kwmajama samung tangya tong, abono borok rutukya jajai khe naiya. Ar ADC elaka o 2 bosor kaya tha, joto Tripura basi chini takhuk rok sio je VC nirbachon wngya. Bono le kwmami social media ba print media rok twi samaya. ADC elaka o msa twi nungthai jaga tong. ADC elaka o msa road connectivity wngya tong. ADC elaka o msa electricity connectivity wngya kho tong. Abono le kwmam cover khe maya. Joto potrika no office anai di, only ICDS department ADC chalokmo soita borok nojor. ADC ni baire o je another 11 tong. ADC area ni bisingo total 17 tongo ICDS project. Aboni bisingo six chini ADC no yaphai rio. Tei 11 project tabuk pho Rajya Sarkar no control kheo. Aini constituency Notun Bazar, Malbasa, Korbuk division nao thangnai di. Tabuk pho kwbangma tongo, even sanitary facility kroi, kitchen kroi, abono khe kintu borok social media twi samaya. Je chwng tabuk indigenous borok Tipra Motha run khe tongmo jaga no khe borok pai to pai borok thangya nai maio. Ami chini Tiprasa ni saka o aswk khe oitachar, aswk khe kmai sanai ang officially phungtho, mentally phungtho, development wise, party wise joto dike no chwngno harassment khe tongo. Ami tini nokni channel bisingo ang Tripura basi, specially ani Tiprasa takhukno ang koijo, chwng thangna tongnai nangnai, onyai khe moni saka o chwng fight khe nangnai, bono ang kok sai mchu bishes khe. Hingkhe bosor ang samchuo, jara illegally toitho proman kwrwima bai chini saka o kok kari tongmo, bono bondo kheni wngtho, thanaio je no chwngno keha unregistered society no samung rimi hiye jeta samo, abo nono toitho khedi je unregistered society no de chwng samung ri ba official procedure no follow khe mani chwngno samung rimi hiye jeta soimo. Abono ang samchuo, fully official ni rule no follow kheye hire purchase committee achuk ye se brao rate soho, sample soho collection khe se brao hire purchase committee examine khe paimani yago se bo manwi rok procure wngo. Ami ari ari mani without proper knowledge o no newspaper o swi mani nokni odhikar tongo, thik ase. Arpho nokni odhikar tongmi singla abono misuse ta khedi, without kaham khe information laya mani, toithokari laya mani, bori khe ari mari mani allegation ta twi sadi hiyang tini strongly ma sao aini media takhurokno khakchangha.